Goldilocks. Ay, pure gold, ang liit. Ay, pure gold, oh. Liit lang. Ano all? Okay. Ano na naman kayo pag-uutos na ito? Pamimilihin ako. Sige po. Tapos, pag tinanong ko saan galing, sabi mo sa Tondo, sabi mo Tondo? Santa Cruz, sabi mo Okay pa. Sige pa. Dinagdagan ko pa siya ulit. Sige sir. Sige. Sige sir. Diretso ko na to sir. Ano yung Okay, sige po. Okay po. Diretso mo na kagad. Sige. Sige sir, no problem. Pag tinanong sa Tondo. Tondo sir. Santa Cruz, sabi mo. Santa Cruz. Okay, Tondo, Santa Cruz, okay. Sige pa. Ano naman sabi mo? Huwag lang dito. Sige pa, sige pa. Di na te. Salamat po. Okay pa.